手合わせしてみないครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมไม่คิดว่าจะมาเช้าแบบนี้เหมือนกันนะมาดูเวลาอีกทีเอาแม่ง10 โมงครึ่งนี่หว่าตอนแรกนึกว่าเขาจะสตรีมตอนเย็นมาดูอีกทีเกือบไม่ทันสวัสดีนะครับบูมูนเบฟฟอลลิงดาลักกี้โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเจ็บร้อนในจังทำท่าสวัสดีครับกาชาอะไรล่ะไม่พออีกเลยโอ้ถ้านายพลเขาทักเรามาทำไมวะเชิญไปฝึกต่อสู้กับหยานชิงหยานชิงคือใครมันจะดูเป็นการดูไม่ใส่ใจมากเกินไปจำชื่อตัวละครไม่ได้รับคมทักษะあんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。เอาอย่างคิดไปคิดมาก็น่าจะนั่งกินข้าวก่อนฟาร์มอัพตัวก่อนแล้วกันละไม่อยากฟาร์มไปอีกพีเลย前方に敵がいるわね。涼しい。困りました。諸悪退散。いや。救いよ。祈りは無用。ほんの気持ちよ。เจ็บชิบหาย蝶と共に散れスターレイファントム一心同期蝶と共に散れスターレイファントムおやすみ炎の槍を断ち切れ諸悪退散次しまってしまう諸悪退散いや蝶と共に散れスターレイファントム祈りは無用諸悪退散いや蝶と共に散れスターレイファントム一心同期おやすみ諸悪退散次祈りは無用話し合いましょう蝶と共に散れスターレイファントム失ってしまうพูดถึงที่เรานั่งดูของจีนเมื่อวานสรุปมันแจกยูกงตัวหนึ่งฟรีแต่แค่เราอ่านไม่ออกมันมีอีเวนต์แจกยูกงตัวหนึ่งฟรีเหรอ
แต่เราอ่านไม่ออกあんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。มีดอกคูณ2ด้วยเหรอวิดอกคูณ2นี่ชอบเลยเกมเนี้ย แม่งดอกน้อยเหลือเกินจะได้มีกำลังใจฟาร์มใบ EP มากขึ้นไม่งั้นแม่งโคตรขี้เกียจเลยตรงไปถึงพีกว่ะเย่จังวันนี้มีเรียนมาแป๊บเดียวเองมันมีไลฟ์ตอน10:30อ่ะจะมานั่งดูโค้ดด้วยโอ้ยกดผิดโค้ดของสำคัญไม่ได้แล้วเขาจะแจกเพิ่มจะว่าไปเขาจะแจกเพิ่มอีก100 เพชรมันจะแจกยังไงวะ4 โค้ดเลยเหรอทิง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 โอ้ shit ทำได้แค่นี้จ้ะไปกี่หมดแล้วเลยคุณ3โอ้โหเยอะจะจัดได้อันเดียวโอเคบอสรายสัปดาห์ก่อนนะเหลืออันนึงหมดแล้วกี่โมงนะ10:30陛下に慈悲なし立ち切るキリ炎の槍を断ち切れ。ได้แล้วโคนจริงหยวนแล้วเสียบไป210เลย มันเยอะจังคือรวมตัวด้วยใช่ไหมอย่างน้อยก็ยังไม่ถึง300นะคิดในแง่ดีไว้อย่างน้อยก็ไม่ถึง300เอาไว้ละหยวนกูติดCCอีกแล้วแหละสแตนก็ไม่ได้ออกนะ
泣いてよここへよいしょ陛下に慈悲なし แล้วมัน タッチ จะใช้อันติทำไมไอ้บอสเฮ้ยเล่นจะสมกับเป็นบอทเลย 炎のエリア断ち切れ泣いてよここへ逃がさないわ血を分けよ陛下に慈悲なしタッチキル人間は星空を掌握する欲望を隠さない私もよ泣いてよここへよいしょ ตีตัวนี้ไม่มันเลยไม่มีเพลงให้ฟัง 強炭の薬よ炎のエリア断ち切れ逃がさないわやっ陛下に慈悲なしタッチキルまだ分かってないのね人間は星空を掌握する欲望を隠さない私もよ私に続け泣いてよここへ重傷じゃのこれ片付けランス戦闘中บอทมันเก็บสแต็กของ MC ไว้ทำไมวะ8 อันว่าต่อปะไม่ยอมตีด้วยนะ 見せてや強炭の薬よ片付け戦闘は設計みたいなものよふっふっはあ逃がさないわ火を逃してはならぬよいしょ陛下に慈悲なしやっタッチキルまだ分かってないのね人間は星空を掌握する欲望を隠さない私もよああ直してやろうそりゃ逃がさないわ2 อันอีกแล้วเหรอไม่มี3 อันบ้างเหรอใช้อัพเยอะเหมือนกันนะดาเมจตีปกติ客をもてなさないとโชว์เคสมังกรนอน 諸悪
คุณโฟกสวัสดีครับสรุปสวัสดีนะครับ炎のエリア断ち切れ泣いてよここへ強弾の薬よใครเขาบีบแต่หน้าบ้าน城を開けよう一心同期タッチ切る諸悪退散よいしょその程度ตึ๊ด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 泣いてよここへ炎のエリア断ち切れทัชกิเด陛下に慈悲なしタッチ切る諸悪退散よいしょ陛下に慈悲なしタッチ切る泣いてよここへ諸悪退散一心同期 อย่าไปเติมอันติให้เขาเดี๋ยวเขาก็กดอีกอะ よいしょบอทได้ยิ่งกดมั่วอีก炎のエリア断ち切れタッチ切るให้มอนเล่นหน่อยมอนมันดันดันฟาร์มพรสวรรค์นะดิเวลมันน้อยอ่ะมันเอาไว้ให้คนฟาร์ม 泣いてよここへมันก็ต้องกัดทื่อเป็นส่วนใหญ่ よいしょタッチ切るอุ้ยได้สีม่วงก็ยังดีวันนี้ก็เอาให้หมดเลยแล้วกันนะ 諸悪退散陛下に慈悲なし炎のエリア断ち切れได้มาตอนไหนแล้วครับ10 โมงครึ่งครับอีก20 นาที泣いてよここへタッチ切る一心同期よいしょ話し合いま泣いてよここへタッチ切る諸悪退散ฟาร์มสมุดมาตั้งนานเวล73 ตัวผมเลิกฟาร์มไปแล้วอะผมอัพดาวมันก่อนเลยแล้วก็ที่เหลือก็อัพเทสดีกว่า ไม่ขี้เกียจอัพแล้วเวลอะเวลเอาไว้มีแบทเทิลพาสมีอีเวนต์แจกค่อยว่ากันแล้วกันนะ
สแตนเวล8go ห่วย1 2 3 4 5 6 7 8มีให้อัพเยอะจังอะ和をもって尊しとなすดีครับพี่ชายสวัสดีครับ 諸悪退散泣いてよここへดอง70จะจบเกม 諸 อะ 悪退散タッチキル สุดท้ายขั้นอะอัพขั้นต้องอัพแต่อัพเวลเนี่ยไม่แน่ใจเพราะยังไงมันต้องอัพขั้นไปอัพพรสวรรค์ 戦 เนี่ย とは木のごとし คือเวลผมว่ามันยังน่าจะพอคาอยู่70ได้แบบ70/80อะไรงั้นอะ客をもてなさないと諸悪退散一心同期陛下に慈悲なし แจกเพชรแล้วเหรอครับรอออฟฟิเชียลไลน์ไม่เขาไม่ได้แจก400อ่ะคือปกติ3โค้ดมันโค้ดละ100ใช่ไหมอันนี้เขาแจกเพิ่มอีก100เป็น400諸悪退散泣いてよここへบูชาซิลเวอร์วูฟใครมาก่อนกันซิลเวอร์วูฟ100เดียวก็แค่เขาไลฟ์ดีเลย์เองจะแจกอะไรเยอะ 戦とは木のごとし曲ごとに ก็แค่ไลฟ์แพดมันดีเลย์เฉยไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรมาก 和を ปกติเขาก็ให้ทีละ300อยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็เพิ่มมาอีก100กำไรเห็นタッチキル แล้วระเบิดต่อกันด้วยนะ客をもて เหลือ な ไว้ さないと1,600諸悪退散一心同期タッチキル เดอะวอลใส่สร้อยเบรกรองเท้าสปีดใช่ไหมสร้อยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเบรกก็ได้นะผมยังไม่แน่ใจผมว่าแอตแทกอาจจะดีกว่าคือเบรกมันจะมีผลเฉพาะตอนพังเกาะกับตอนที่ดาเมจต่อเนื่องระเบิดตอนเกาะแตกอะก็คือดาเมจต่อเนื่องที่เกิดจากการที่เราไปพังจุดอ่อนมันอะมันจะมีดาเมจต่อเนื่องเวลามันจะกลับมาเล่นใช่ไหมอันนั้นอาจจะแรงตามเอฟเฟกต์ทำลายล้างแต่ดาเมจต่อเนื่องที่เหลือจะแรงตามพลังโจมตีเป็นปกติผมว่าก็คงใส่ฟื้นฟูครับผม ฟื้นฟูสร้อยอ่ะอัพเวลเบรกแรงขึ้นไหมไม่รู้เหมือนกันอ้าวปุ๊บตอนไหนเนี่ย
ขาดอีกแค่3 อันตั้ง90เพชรเลยนั่นแหละขาดอันเดียวด้วยขาด3 อันขาด5 อันเลยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอครับกล้าเข้าแล้วค่อยลองเล่นดู ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่นี่ขาดอันเดียว4 อันเลยเหรอนี่ครบแล้วเก็บผาดเฮ้เอามายืมใช้หน่อยดิเก็บผาดคุณต้นสวัสดีครับช่วงนี้งานเข้าจัดงานเข้าถือเป็นเรื่องดีอันนี้ถือเป็นเรื่องดี งานเข้าแปลว่าเราจะได้มีตังค์กี่โมงแล้ว18อีก10 นาทีอ่ะเปลี่ยนบ้างไหมอันนี้น่ารักสุดแล้วฮิเมโกะเนี่ย เอ้างานเข้าไม่ดีอ่ะ เปิดเทอม2 อาทิตย์งานทับหัวตายนึกว่างานเข้าแล้วจะดีสิจริงๆถ้าผมงานเข้าผมโอเคนะ ให้ยืมตัวอื่นมันไม่มีแล้วดิเอาจริงผมอัพ70แค่2 ตัวอยู่เลยเนี่ยเหลือแค่โอ้เนี่ยซื้ออันนี้อันเดียวก็ครบแล้วเนี่ยขาดอีก150เลยนะเว้ยกลุ่มดาวอยากได้อันนี้อ่ะเอาดีเฟนส์ไปเพิ่มดาเมจตึงว่าไม่ได้อัพอันนี้ด้วยไม่มีแล้วมั้งเนี่ยยังเลยดีพอๆ ดีและแย่พอๆกันล่ะดองแบบกับเควสใส่โล่ทีละ 1K โอ้โหmy god ถามจริงโอ้ถ้าได้ขนาดนั้นตัวมันโคตรโกงอะนะคือตัวมันตีปกติกระเสกโล่ อันติกระเสกโล่สกิลกระเสกโล่แถมดึงมอนมาตีถ้ามันเสกได้ทีละ1,000นี่มันโกงนะเฮ้ยเดี๋ยวรอดีเฟนส์สัก10,000ก่อนแล้วกันรอดี รอดีเฟนส์สัก10,000เนี่ยเดี๋ยวเตะทีละ1,000คงไม่ถึงหรอกชาติเนี่ยต้องอัพตรงเนี้ยเพิ่มหน่อยละแต่เอาไว้ก่อนคือสกิลมันให้โล่แค่นี่เอง5% ของดีเฟนส์เองมันจะได้สักเท่าไหร่เทนโดนสกิลเดียวก็แตกพ่ายแล้วพูดถึงงานกระเป๋าก็เริ่มร้อนขึ้นมาอัพเด็กสักอัพดิฟสัก5,000โอ้โหเอาอะไรมาถึงวะเนี่ยผมว่า 3,000 ก็เยอะแล้วนะโหถ้าถึง 4,000 ได้นี่ผมว่าโหดแล้วนะอาจจะต้องลองหาไลท์โคนอนุรักษ์5 ดาวดูผมไม่แน่ใจว่ามันจะบวกเยอะขนาดไหนเพราะว่าไม่กล้าแลกมา
ป่วยไม่คุ้ม戦とは木のごとしในซิมูเลตยูนิเวิร์สก็別の姿を見せるเก็บเรื่อยๆเกมดีเปลี่ยนทีมง่ายๆไม่ต้องโหลดอะไรทั้งนั้นกูตีตัวสีขาวไม่ใช่เหรอเมื่อวานยังชมอยู่เลยว่าขี้บ่อยแม่งกลับมาไม่ขี้เหมือนเดิมแล้วเฮ้ยผมว่าใช่ว่ะพอคีย์เรทมันเกิน75ปุ๊บมันติดบ่อยกว่านี้เยอะเลยอะพอมันลงมาที่69แล้วมันกลับมาไม่ติดเหมือนเดิมแล้ววะจริงกันเนี่ยต้องทำคีย์75แล้วอย่างนี้75ติดแทบจะตลอดเลยกูทำไงดีวะเนี่ยอัตราคีย์นี่ไงเดี๋ยวเราลุ้นตีตรงนี้ซึ่งกูไม่มีตังค์แล้วนี่หว่าเหลือ170,000โอ้ใช้อีก50,000ไม่ตีดีกว่าวะเบิกตังค์ที่ป่ายใช้70ก็ไม่ติดเฮ้ยเชื่อผม75ติดจริงเว้ยมันติดถี่มากเลย75มันอยู่ฝั่งนี้ปะวะตึ๊ดอยากได้โบเนียอยากได้โบเนียวีวอนโบเนียในไอดีนี้มีแต่คนต้องการโบเนียทั้งนั้นโธ่มันจะปะจิจิเล่สตาร์ลุยแฟนทำมึงเอ้าแต้มหมดแล้วกูเสียอันติฟรีเฉยเลยแบงค์โมสวัสดีครับจะทำ75ก็ดีดไป100โอ้โหดีดไป100มันห่างกัน25เลยนะมันก็หายากอยู่นะ75มันยังพอเป็นไปได้เสื้อตาคีกับซับสแตทคีแล้วก็ไลท์โคนบวกคีอ่ะ75มันยังพอเป็นไปได้ผมว่าคิดดีกว่าว่าจะหาคีดาเมจเพิ่มยังไงนะจริงผมว่ามันหาได้เยอะเลยเพราะตอนนี้สแตทไอ้ซับสแตทมันโคตรกากเลยถ้าซับสแตทดีๆผมว่าน่าจะทำสัก120ได้อยู่มั้งคีดาเมจอ่ะมั้งนะอยากรู้ว่าบัฟจากเทคนิคมันสแต็กได้เหรอครับเห็นคนจะตีบอสกดทิ้งหยุน2 ครั้งฮะเนี่ยเหรอบัฟเทคนิคไม่ใช่บัฟเทคนิคเอาไว้ฟื้นพลังงานเทคนิคทิ้งหยุนมันคือฟื้นอันติให้ตัวเองครับใช้เทคนิคฟื้นพลังงานให้ตัวเอง50 หน่วยก็คือเติมอันติก่อนเข้าไฟเข้าไปอันติมันจะได้เต็มเร็วๆไงมันไม่ใช่บัฟหรอกคือมันเพิ่มทีนึงกดทีนึงมันเพิ่ม50ไงทิ้งหยุนใช้อันติเท่าไหร่วะ120ปะเท่าไหร่วะ130กด2 รอบยังไม่เต็มเลยกด2 รอบได้100 เดียวพลังงานเต็ม130ยกเว้นมีอยู่แล้ว30อ่ะ
ก็ว่าไม่เห็นอะไรขึ้นหลังชื่อมันเป็นเติมอันติเฉยใกล้แล้วนี่หว่า27ละแป๊บหนึ่งไหนไม่มีใครบิดเราแล้วดูในทวิชหรือเราดูใน YouTube ดีวะทวิชเอ๊ะโอ้โหทวิชแม่งจะหาลิงก์แบบขี้เกียจมานั่งเปิดชื่อช่อง Officialเอาของ YouTube มาก่อนเข้าไปในแถบสิเพื่อนฮัลโหลตั้งบิดอีกนะกูไม่นั่งดูแล้วกูไปกินข้าวดีกว่าตั้งบิดอีกนะ กูไปนั่งกินข้าวแล้วแม่งแต่เมื่อคืนคือผมอยากรู้รายละเอียดที่เรานั่งดูเมื่อวานเราดูภาษาจีนเราไม่เข้าใจสักอย่างเลยผมจะดูสรุปให้ฟังคร่าวๆว่าเมื่อคืนมันมีอะไรบ้างเมื่อคืนนะมันมีอย่างแรกเลยนะคืออย่างแรกเริ่มจากตรงไหนดีวะมีตู้ตัวละครใหม่ใช่ไหมก็คือ Silver Wolf ตู้4 ดาวก็คือเซอร์วอลแอสตาดันตันเหิงแล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นหลัวชา4 ดาวคือชิงเฉเพล่าแล้วก็ยูกงแล้วก็ไลท์โคนก็ตามตัวละครเมื่อกี้2 ตู้ครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วก็ที่ดีที่สุดคือกิจกรรมล็อกอิน7 วันแจกตั๋วทอง10 ใบตัวลิมิเต็ดของโคตรดีอันนี้แล้วก็มีภารกิจเพื่อนร่วมทางเป็นเนื้อเรื่องตัวละครของซิลเวอร์วูฟหลัวชายันชิงแล้วก็ไปหลูแล้วมีอะไรอีกวะแล้วก็มีอีเวนต์อีเวนต์แจกไลท์โคนอีเวนต์แจกตัวเลือกสเตตลิลิกได้มี4 อีเวนต์ลืมไปหมดแล้วว่ามันคืออะไรบ้างมีแค่นี้แหละส่วนมีฝันของ 1.2 ด้วยฝัน 1.2 ก็คือมีแจกยูกงฟรีตัวหนึ่งแล้วก็ 1.2 เขาบอกว่าจะมี Simulate Universe โลก 7 เข้ามาก็โอเคนะถ้ามีจริงก็น่าใส่อยู่นะอันนี้ก็รอเซตอื่นไปด้วยเขาจะตัดตั๋วทอง10 ใบออก เล่นเนื้อเรื่องหลักจบแล้วควรฟาร์มที่ไหนมันคือถ้าเล่นเนื้อเรื่องหลักหมดแล้วเควสหมดแล้วก็เดินสำรวจแมปครับสำรวจแมปทำพัซเซิลเก็บกล่องมันจะได้ EP เยอะอยู่นะเพราะว่าพัซเซิลบางอันมันก็เป็นเควสแล้วก็ที่สำคัญคือใช้พลังงาน ใช้พลังงานซะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ได้ EP เยอะมากในการฟาร์มไม่รู้จะฟาร์มอะไรก็ฟาร์มอัพตัวไปฟาร์มอัพตัวฟาร์มความเงินก็ได้แต่จริงถ้าฟาร์มลิลิกม่วงได้ก็ฟาร์มลิลิกม่วงใช้ไปก่อนก็ได้แต่ถ้า40แล้วก็ลงฟาร์มลิลิกทองก็ได้ครับหรือไม่ก็ลงซิมูเลตยูนิเวิร์สช่วงโลก5กับโลก6ที่มันดรอปลิลิกทองถ้าเกิดว่าเรายังไม่เวล40นะแล้วตอนนี้มันจะมาหรือยังเนี่ยไหนไหนWhere man hello อยู่ไหนนะกูควรจะทำยังไงกับมึงดีเนี่ย
ฮัลโหลนี่ปะเอ้ยมันมีคลิปลงมาแล้วอ่ะอ๋อเขาลงเป็นคลิปหรือเปล่าเขาไม่ได้ลงเป็นไลฟ์เลยนะฮัลโหลถ้าเขาลงเป็นคลิปก็น่าจะมีในคลิปนะเอ้าเดี๋ยวไม่มีเอ้าเดี๋ยวไม่มีเอ้าแต่ของญี่ปุ่นมีนี่แต่ไม่มีซับให้ดูอ่ะชิบหายละญี่ปุ่นกูก็อ่านไม่ออกYou have global ฮัลโหลเอาลืมอ่ะยังจะลืมอีกล่ะแต่ของญี่ปุ่นอัพเมื่อกี้เลยนะโอเคของญี่ปุ่นหายไปแล้วกูเข้ามาได้ไงวะมันเกิดอะไรขึ้นเอ้านี่ไงก็มีอยู่หน้าหลักไม่ใช่เหรอเอาเพิ่มลงไปในเพลย์ลิสต์ป่าววะบักแดกเฮ้ยมีเกาหลีเป็นไงบ้างดูเกาหลีดิเอาละกู YouTube กูอ้องอีกแล้วฮัลโหลฮัลโหลทำไมกูดูไม่ได้วะให้ผมไม่เห็นมีขึ้นเลยใครมีลิงก์ไหมIn the last few days, our team has received some incredible intel from an anonymous source. A mysterious Starline burst has occurred aboard the Xianzhou Lafu. มีซับอังกฤษ Today, we're lucky to have with us in the studio the Lafu Skyfaring Hell Master Madame Yukong, as well as Mr. ปิดเสียงในเกมก่อนเดี๋ยวมัน Lacha. Madam Yukong, what's the latest on the Lafu situation? Well, for the most part, the Stellaron crisis has been brought under control. We've evacuated affected areas, and life has returned to normal in the safe zones. See. Mr. Lacha, I hear you experienced the crisis firsthand. What was it like on the ground? Well, I was trapped in the Lafu's Cloudford Harbor at first. It was only thanks to the Cloud Knights and a fortuitous encounter with kindly strangers that I was able to escape unharmed. That's the Xianzhou Alliance. I knew you guys had everything under control. I should mention that over the course of this crisis, we've witnessed a lot of suspicious activity. We believe the infamous Stellaron hunters are responsible. We now have 2 suspects in our custody, Blade and Kafka. Unfortunately, their accomplice is still on the loose. Oh, you're talking about the hacker girl, right? Hacker girl. I heard she infiltrated the Xianzhou systems. They say she leaves behind a calling card. Like this one? Exactly. Just like... Your fake ID info is ready. This place is different from the rest of the space station. แว่นโคตรเท่เลยอะเอาจริงโคตรชอบแว่นเลยแว่นเซตควอนตัม Let's get going. We have to move quickly. Not what we're looking for. It's a bait signal. ของเจแปนนะเห็นแล้วแต่ผมไม่เห็นของญี่ปุ่นเว้ยประเด็นผมไม่เห็นของอังกฤษเว้ยเห็นแต่ของญี่ปุ่นไม่รู้ทำไม You can challenge the space station, but challenge me? แต่ญี่ปุ่นน่ะดูทีหลัง Good luck. อ่านไม่ออก Welcome to Billabong's History and Culture Museum. As you can see, the interior looks brand new. But we're in a bit of a bind. Our exhibit was stolen. Let me take a look. So these are the suspects.
settle this. Enough talk. Have it. เหมือนเพลงจะทำให้ซิลเวอร์วูฟไม่ได้ทำให้หลัวชานะ Never let your guard down in front of your enemy. เนี่ยเพลงออกจีนๆขึ้นมาหน่อย And now, young man, allow me to give you a dignified end. เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามีตัวถือคาตานะอยู่ข้างหลัง เพิ่งเห็นมีนี่ไงโค้ดมาแล้ว แจกเร็วจังวะพ่นกราฟฟิตี้ไปทั่วเอาจริงตัวจริงหลิวนี่เขาจะออกมาแบบไหนวะเนี่ยตึงตืดตึงโค้ดนี่เดี๋ยวรวมกันผมพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวค่อยกด enter ทีเดียว And weather or not, your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and good evening. As always, it's เอาทุกช่วงเวลาเลย host and good buddy Albert. Welcome to the Honkai Star Rail อ๋อชื่อ Albert อะ 1.1 Galactic Roaming Special Program. Hello, good to be here. Today, we've invited 3 special guests to be with us on the program. Introducing My name's Melissa Fun, and I voice Melissa the wolf. Fan Hey, folks, my name's Craigley Thomas, and I voice La Cha. Hi, everyone. I'm Dawn M. Bennett, and I voice Yukong. Pleasure to have you with us. And now, without further ado, let's get straight into Honkai Star Rail version 1.1. What's new, Craig? Well, judging from the trailer we just saw, it looks like all 3 areas got some updates. Herta Space Station, Bellabog, and the Xianzhou Lafu. I don't know if you noticed, but Silverwolf got the first bit of screen time. Just saying. Speaking of Silverwolf, I hear our notorious Stellaron hunter is planning another visit to Genius Society territory soon. Let's take a close look at this little troublemaker. Yeah. ตรุง Now, if I'm not mistaken, the first time we saw this mysterious girl was The back at universe the start of the story. That's Just another right. game It's hard to keep an air this of super mystery hacker, when no? you're the first one on the scene, but I think she couldn't have timed it better. I think you couldn't have timed that better. So, what role does Silverwolf have within the Stellaron Hunters? she's a super hacker essentially. Lots of technical know-how. If you've got a hack, she's got your back. It's kind of scary how good she is. Yeah. Hacking the surveillance system on Herta Space Station? Not easy. That's how she located the Stellaron. Let's not forget the Xianzhou. She hacked into the Lawfu's systems and guided the Astral Express crew onto the ship. Hey, you guys know that this is all pretty illegal, right? Yeah. I guess what we're trying to say is Silverwolf is capable of breaking through any and all defense systems. That's why she's useful to the Stellaron hunters. I see. Second question. What's with all the gaming paraphernalia? Oh, I've been meaning to ask that too. A console here, controller buttons there. It's a vibe. Well, this probably won't come as a surprise to anyone, but she's a gamer. In fact, she sees the universe as a game in itself, and she's playing to win. She actually uses a lot of gamer slang in conversation. Not everyone picks up on it เหร though. อ Got it. เขามันใช้ศัพท์เกมเมอร์ในการพูดด้วยเหรอว่าตัวซิลเวอร์วูฟเนี่ยสงสัยต้องรอดูแล้วอะ She's also not great at socializing. Really? Huh.
She always struck me as pretty แต่มัน outgoing. ใช้ภาษาญี่ปุ่นกูฟังไม่ออกอยู่ดีนี่ห I ว่า guess she does have a I lotลื of ม friends. แล้วรอดูภาคไทยแล้วกัน She's an เอ้ยรอดู outgoing ซับไทยแล้วกัน nerd, ว่าเป็นไง more social skills, and a lot of friends. That's quite the combo. Well, if you struggle to make friends, why not create your own? Melissa, you're talking about imaginary friends, right? I'm not sure that counts. Oh. Okay, let me explain. I'm talking about the AI modules in her weapons. See these little guys on her character artwork? That's friend. อ๋อนี่คือ There's devil. This one over here นี่คือ is เพื่อนใน white จินตนาการ collar. เหรอ Oh, and this one's servant. Oh, they're so cute. Yeah, they're pretty adorable. When Silverwolf talks about her team of professionals, she's talking about these guys. อ๋อ Hold on a second. อ๋อ Since when did AI ก็คือ become ทีม so adorable? มีทีมอยู่ ทีมก็คือหน้าที่ก็คือกูแล้วก็กูอีกทีหนึ่งใช่ไหมทีมตัวเองหมดเลย It's thanks to Silverwolf's hacking skills. เพื่อนในจินตนาการ she's been able to forge such a fearsome reputation as อาจจะ such มา a จาก young จักรวาล age. หลายๆจักรวาลรวมกัน Well, But Silverwolf AI is a quantum-type character following the path of nihility. อันนี้คือ She แบบ can แบ apply กคนเดียวของ different จริงเลย debuffs to enemies to improve her allies' combat superiority. In particular, her skill can inflict a weakness on enemies. The weakness she อันนี้พูด inflicts ถึงสกิล matches a ก่อนเหรอ random ally's attack type. ดีจัง Which is to say that even if nobody on her team has an attack type which matches an enemy's weakness, Silverwolf can create a weakness that will correspond to an ally's existing strength. Exactly! In addition, every one of Silverwolf's attacks has a chance of inflicting the enemy with a random bug. There are 3 kinds of bugs, which reduce the enemy's attack, defense, and speed, respectively. ของโคตรโกงเลยแค่ตี Now, ปกติ outside ก็ of เก่ง combat, Silverwolf can use her technique to attack an enemy and enter battle. Regardless of enemy weakness, she deals damage to all enemies and reduces their toughness. If Silverwolf breaks an enemy's weakness with her technique, it triggers the quantum weakness break effect, right? Yes, that's right. What else was I going to mention? Her ultimate. Silverwolf's ultimate has a high chance of reducing the enemy's defense in addition to dealing damage. I love that animation. So cool. It's like something out of a rhythm game, right? See, I'm Rhythm starting game. to see what you mean by the universe being a game to her. It doesn't stop there either. โค้ดใน Did I ดิสก็ได้ mention her ability names? There's System Warning. เอาข้ามมันได้พิมพ์ Allow GG changes, Easy ลา Awaiting System The Response. fuck? Force Quit Program. Oh, you get the picture. Yeah. Oh, is there one called a 10-set guarantee? Ooh. Or how about Single Warp Miracle? หัวเราะอะไรอะ The ultimate's called User Banned, though. Oh, I know what that means. Banned out of existence. Yeah, I guess the scary ultimate needs a scary name. Well, it's time to move on to the Cienjo's Mysterious Visitor Lacha, the traveling merchant. มาแล้วนี่แสดงว่าของเกมนี้นี่ที่วิวแพทมันเหมือนกันหมดเลยอะแค่เปลี่ยนภาษาไม่เหมือนของเกนชินแต่ว่าที่ของฝั่งญี่ปุ่นเป็นไงวะเดี๋ยวต้องไปลองนั่งดูแต่มันเริ่มเหมือนกันน่าจะเหมือนกันแล้วเนาะ Straight off the bat, man knows how to dress. Elegant look, gentlemanly demeanor, but they say he's hiding a secret. What do you think? Good guy or villain? He seems ตัวร้ายหรือตัวดี very ตัวนี้ suspicious. Really? How so? บุคคล Imagine ผู้ some น่า guy สงสัย waltzes into your hometown dressed like an aristocrat from another planet, but he knows all the local customs. You'd be a little taken aback, right? Hey, I think you're being a little hard on the guy. Some tourists do their research. เขาเป็นนักท่องเที่ยวก็ต้องศึกษาแมปมาก่อนหรือเปล่าคนนี้เขาก็เลยรู้เรื่องในนี้เยอะไม่มีอะไรหรอก Yeah, I mean, if I'm a traveling merchant, I'm gonna want some first aid skills under my belt. Exactly. It's a dangerous career. Career, huh? Are you sure that's how he makes a living? We haven't seen him trade a single thing. ยังไม่ได้เห็นแบบ Well, ค้าขาย I อะไร feel เลย like จะไป this เรียก guy เป็นงานได้ไง already made his fortune. Maybe แบกลงศพไป traveling แบกลงศพ merchant มา is just what super rich tourists like to tell people. Jeez, you guys have an answer for everything. Is this the Lacha fan club or something? Yes, that's the one. Well, what about the coven he carries around with him? Nothing out of the ordinary there, right? Nope. ไม่มีอะไรใช่ไหม Yeah, you got me there. แล้วไม่พูดอะไรด้วยนะขำอย่างเดียว Suspicious. I'm
not so sure. Everyone needs a conversation starter, right? Especially traveling merchants. Think about it. If you walk past this guy, the coffin's gonna draw your attention, right? You'll probably ask him about it, and before you know it, he sold you a new set of shower curtain rings. You know something? That kind of makes sense. Pretty ขายตรงด้วย I see. And if you find people ก็คือ are ส in รุป need of a few shower แบก curtain ลง rings, ศพไว้อะไร I เรียก have ลูกค้า the finest collection of authentic Cienjo bathroomware, beautiful stuff, low prices too. Touching the original question here. Is La Cha a good guy or villain? I don't think I have enough information. All right then. Guess all you บอกไม่ได้ดิ trailblazers ส have ป to อย make อะ up ดิ your own mind. ใช่ไหม Why don't we take a look at his abilities? Ooh, now we're talking. Lacha is an imaginary type character following the path of abundance. For a man with medical knowledge, it's not surprising that he's strong on protection. He can offer healing to ผมทอง and แล้วกับคน dispel ดี debuffs from his allies. บังคับเปิด For example, Lacha's skill can restore an ally's HP. When the HP of any ally falls below a certain percentage, Lacha uses his skill on them without consuming any skill points. This effect can be triggered again after a set number of turns. Emergency healing, huh? เขาพยายามไม่พูดเรื่องตัวเลขเนาะแบบ set number of turn certain percent ก็คือแบบไม่พูดถึงว่าแบบลงไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮิวออโต้ผ่านไปกี่เทิร์นแล้วใช้ได้อีกที Using Lacha's ultimate Death Wish dispels one แม่ง buff from and บอกกูหน่อย deals ก็ได้นะ imaginary damage to ถึง all กูจะไปเล่น enemies. โค้ดเบต้ามาแล้ว In เถ other อะ words, if you've got an enemy that's always buffing themselves or debuffing your allies, La Cha has an important role to play. Precisely. And here's something else. Every time Lacha uses his skill or ultimate, he grants himself one stack of Abyss Flower. Now, when the Abyss Flower reaches a certain number of certain number of stacks, stack Lacha deploys ก็คือแบบ a ถึง field จำนวนของ against มัน the enemy, which lasts for a set number of มันไม่ turns. พูดตัวเลข When the ที่ชัด field เจน is มา active, allies recover a set amount of อาจจะ HP แบบว่า whenever they กัน make an ไว้เผื่อ attack. เปลี่ยน And that's not all. After unlocking a special trace, attacks against enemies in the field can restore ally HP. Cool. It's like a force field of healing. During exploration, when Lacha uses his technique Mercy of a Fool, his field will be immediately generated at the start of the next battle. โอ้ Mr. La ว่าถ้าใช้เทค Cha, นิคคือเข้าไปมันไปกลางพื้นเลยเหรอวะเนี่ย origins and extraordinary skills. ลืมไปแล้วเนี่ยเรื่องนี้แหละที่ผมอยากรู้เพราะว่าเมื่อวานไม่รู้เลยว่าสกิลมันคืออะไรลีกก็ไม่ได้ดูขี้เกียจดู There's somebody else here we gotta get to. I'm talking about the elegant. เห็นคนบอกว่า 20% แล้วจะฮิวออโต้ในโค้ดเบต้ามัน 50 อ่ะ About time ในโค้ดเบต้ามัน 50% แล้วจะฮิวออโต้ เหลือ 20 อ่ะ ใช่เหรอ ถ้าเหลือ 20 นี่ก็คือโดนเนิร์ฟนะ นี่คือโดนปรับมาเยอะเหมือนกันนะเหลือ 20 อ่ะ so the above falls right under her remit. Nice. Speaking of flight, it seems like star skiffs are the most emblematic means of transportation on the Cienjo. Yeah, they're a common sight in the Cienjo skies. Yukong can fly them, right? I'd say she's pretty handy with a star skiff. When she was young, it was Yukong's flying skills that saw her promoted by the general. That's how she joined the Skyfaring Commission. She soon became an ace among the other pilots. Huh? คือเอาจริงๆนะ That's not ไอ้ตรงเนี้ย the ผม story I heard. ไปโฟกัสคิงหยุนมากกว่านะ All right, you got me. Here's the director's cut. คิงหยุนตอนเด็กอะ Six red lights in a row. She was dragged straight in front of the general and... I get the picture. Sometimes rebels get noticed. You're only young once. 6 red lights, huh? Disclaimer, trailblazers, don't try that at home. ไม่ไหวว่ะผมแคปจอแล้วไปตั้งเป็นโปรไฟล์ดิ Might be a มันน่ารัก thing จริง of the นะ past, but she's still as sharp as ever. Tom, give us the lowdown. Coming right up. Yukong is an imaginary type ยูกง character ก็เป็น following อันนี้เหมือนกัน the path of จินต harmony. ภาพเนาะ Her skill emboldened สายประสาน salvo grants her 2 stacks of roaring สกิล bowstrings. จะได้ When roaring สแต็ก bowstrings 2 is สแต็ก active, the attack of all allies increases. แล้วเพิ่ม Yukong แอตแท็ก loses ให้ one เพื่อนร่วม stack ทีม of roaring bowstrings with every allied turn. จะเสีย In 1 other สแต็ก words, ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนร่วม Yukong's ทีม skill เล่น can increase allies' attack for 2 turns. You แต่ got สกิล it. เพิ่มแอตแท็กกัน During อะ exploration, using Yukong's technique increases her movement speed for a set time. อืม It also allows her to obtain 2 stacks of ก็ roaring คือ bowstrings ถ้า at the ที่ start ผม of อ่าน each เข้าใจ battle. นะ Ooh, คือมัน
คือมันเป็นการเสกสแต็กขึ้นมามันไม่ใช่การบัฟเพื่อนนะคือมันคือการเสกสแต็กขึ้นมาแล้วสแต็กอยู่ที่ตัวของยูกงแล้วก็เพื่อนที่แอคชั่นจะสามารถใช้สแต็กเพื่อเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองได้น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าปะ Roaring bowstrings. When roaring bowstrings is active, the attack of all คือถ้าสแต็กของยูกงหมดก็คือมันก็คือเพื่อนที่ตีต่อจากหลังจากสแต็กหมดก็คือจะไม่ได้พับพลังโจมตีอย่างเงี้ยหรอ allies increases. งั้นก็แปลว่าถ้าสมมุติว่ามันจะดูแปลกๆว่ะถ้ามันไม่ได้บัฟไปเลยแล้วแต่มันจะมีสแต็กไว้ทำไมวะงั้นนะไม่รู้ว่ะต้องไปอ่านอีกทีนึงอันนี้เขาพูดไม่หมดอะ You got it. คือมันเพิ่ม2 เทิร์นแล้วมันจะมีสแต็กไว้ทำไมนะ Kong's technique increases her movement speed for a set time. อันนี้ It also allows her อัน to นี้ obtain เก two สเก stacks ส of เก roaring ส bowstrings at the start of the next battle. Ooh, sounds like a good recipe for shaking off enemy pursuers. 2 stacks of roaring bowstrings at the start of the next อ๋อ battle. Ooh, sounds like ถ้า a กด good เทคนิควิ่ง recipe ไปยิง for ศัตรู shaking ก็ off จะได้ enemy สแต็ก pursuers. 2 สแต็กเลย Using Yukong's basic attack triggers her talent 7 layers, 1 arrow, ดีปกติ which deals additional damage and increases the toughness reducing damage of the current attack. This effect can be triggered again after a set number of turns. Ah. When Yukong unleashes her ultimate, Diving Kestrel, she deals imaginary damage to a single target. If Roaring Bowstrings is active, its effect is enhanced, increasing the crit rate and crit damage of all allies. Her days on the front lines may be over, but Yukong's skills didn't go anywhere. Maybe one บู day นเนี่ยแบบ we'll ดาว get เก to ต see นี่ her fight once again. แต่มีบัฟคีเลต Here's ให้อะ hoping. ก็โอเคนะ Man, we're really spoiled for choice with these กด characters. สกิลบัฟแล้วกดอันติใช้ถ้ามีสแต็กอยู่จะบัฟคีเลตกับคีดาเมจให้เพื่อนด้วยแทนที่จะบัฟแต่แอตแทกอย่างเดียวก็โอเคนะ Two brand new ก็ light ดูน่า goes ใช้ to ดี the ว่ะ warp. First up, incessant rain. Bubblegum in the rain, huh? That's a mood. อันนี้สวยมากเลยอะ The Silver Wolf energy is strong in this one. You got that right. Someone don't want to tidy the room? So true. She's like, I told you, Kafka. I'm gonna tidy it as soon as version 1.1 finishes downloading. Sure. The second light cone is the path of abundances, echoes of the coffin. ผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากเป็นไอ้ลากไม้ที่รัวชายแม่งถืออยู่อะ ดูจากสภาพละ To the coffin? Wow, looks like some kind of thorny vines are emerging from beneath. เห็นลากไม้ที่มันจับมือรัวชาย น่าจะต้องสลับตัว I กัน get นะ a sense of mystery and อันนี้ elegance, but there's also a kind of tenderness and fragility here, don't you think? Well, one thing's for sure. If people weren't curious about Lacha's coffin yet, they are now. Just a man in his ornately decorated vine-producing coffin. Nothing to see here, folks. Whatever you say, Craig. Check this out. During the first phase of version 1.1 in the character warp, Contract 0, Trailblazers can obtain the limited 5-star character Silver Wolf. During the same phase in the Light Cone event warp, the drop rate of the 5-star Light Cone Incessant Rain will be มีแต่ตัวที่อยากได้ boosted. เท่านั้น During เลย the second phase of version 1.1 in the character ตัวนี้ผมอยากได้แค่2ตัว Trailblazers คือ can รัวชาย obtain กับ the ยูกง limited 5-star character Lacha and 4-star character Yukong. During the same phase, in the Light Cone event warp, the drop rate of the 5-star Light Cone Echoes of the Coffin Echoes of will the be Coffin. boosted. And I almost forgot to mention, when version 1.2 rolls around, Trailblazers can take part in an in-game event to obtain the 4-star character นี่ไง Yukong for free. 1.2 แจกยูกงฟรีจากอีเวนต์ แม่งเมื่อวานก็เขาก็พูดกันแต่ไม่เป็นภาษาจีน Take a break for a ไม่เข้าใจ minute, but when we get back, we'll be talking version 1.1 events. โคตรครับ ตึงเพล่าอีกแล้วใช่ไหมก็งงกันทำไมเป็นเพล่าอีกแล้ว อยากเป็นถุงมือเลยอ่ะจริงปะเนี่ยไม่อยากเป็นจริงๆ คือที่ผมสนใจเนี่ยคือใบ EXP เนี่ย5 ใบเนี่ยก็ยังดี
ตัวตุ๊กตา AI โบเนียนี่น่ารักดีนะไอตัวนี้ถือปืนมันคือปืนใช่ไหมวะอ๋อมันคือตำรวจด้วยว่ะไอตัวล่างขวาตัวข้างบนคือดาบคาตานะกับชุดนักเรียนดาวฟัก Welcome back, Trailblazers. New characters and light cones aside, version 1.1 has lots of events and gameplay updates. And a little bird told me. Little bird told me. Connected to Silverwolf on the way. I heard the same thing. At the start of the story, Kafka and Silverwolf invaded Herta space station. Kafka's mission was to awaken the Trailblazer. Silverwolf's mission was to help Kafka infiltrate the space station systems and locate the hidden Stellaron. But that wasn't enough for Silverwolf. อ๋อแสดงว่าตอมาบุกทำอย่างอื่นไปด้วยก็คือไอ้สติกเกอร์ที่เราเห็น During the เมื่อวาน invasion, she left behind some kind of digital graffiti. Graffiti. Her way of letting everyone know ฉีดกราฟฟิตี้เอาไว้ Silverwolf was here. Way to rub it in their faces, Silverwolf. Still, artists need an outlet. This all sounds like classic Silverwolf energy to me. Oh, I forgot to tell you guys the name of her homeworld. Punk Lord. Kind of fitting, don't you think? Seriously? พังหลอ No ด way. Afraid so. I think she was destined for this kind of behavior. Anyway, in the Star Hunt game event, the Trailblazers receive an นี่ invite แหละ from the space station's ผมจะ network ใช้ไลท์โคนอันนี้ security แหละ engineer, Leonard. They have to help ไม่มีตังค์ Leonard สุ่มไลท์โคนประจำตัว locate แหง digital ม graffiti hidden across the station and uncover the secrets inside. Wait, there are secrets hidden inside the graffiti? But if it's all digital... Oh, I bet you need to hack into it or something. เข้าไป You ใน might be กราฟฟิตี้อะนะ right. We also get to meet a new Genius Society member, one of Madame Herta's collaborators, Screwlum. He'll be helping the Screwlum. Trailblazers too. Wait, haven't we seen Screwlum before somewhere? I think we saw a hologram portrait of him in Herta's office. He's a robot, right? A robot Genius Society member. Interesting. I bet he's got a few hacker skills up his sleeve. If he's helping us out too, I'm sure we'll be fine. You know what I found out? Silverwolf and Screwlum actually faced off against each other once. You can see a snapshot of their Light fight in the We Will Meet Again light cone. อ๋อก็ว่าทำไมมันถึงพูดถึงไลท์โคนตรงนี้ Hey, แหม Screwlum, looking kind of handsome ก็ there. คุยกันเพราะอันนี้นี่ Geez, his portrait really doesn't do him justice. You know, if you and the light cone need a moment here, the rest of us can head out. Love a handsome robot. I guess this event will be the second time Screwlum's come up against Silverwolf's mischief then. Old enemies locking horns once again. Ooh, guess it does kind of feel like a rematch. I gotta mention that graffiti again. Anyone else feel like it'd make for a good tattoo? I feel like some of these characters could pull it off. I don't think that feature is coming to Star Rail anytime soon. Oh, what? But I did hear that the designs are collectible. The Trailblazer can apply them to in-game surfaces and take photos with the artwork. So cool. Nice. Collecting the graffiti designs also allows you to unlock the limited 4-star light cone before the tutorial mission starts. Complete the event mission to เพิ่งสัง obtain เกตว่า Holy Smiley, มันมีตุ๊กตา which น can ก be มูกด้วยนะ exchanged in the event shop for limited light cone special superimposition material, as well as stellar jade. Hey, that's another good-looking light cone. Not to change the subject or anything, but I gotta ask, is that Albert merch I'm seeing over there? It looks so fluffy! I want one! Not to mention it. Why don't I introduce you to the HypeBC's merchandise department? If you guys had your own merch, they'd be sold out in no time. Or maybe let's just get back to version 1.1 for now. In the story thus far, Belobog has finally emerged from the Stellaron shadow. But there's a lot left to do. The city is going through changes. Any of you guys want to shed some light? I heard a thing or two. Now that the underworld and overworld are reconnected, things are definitely heading in a better direction. One recent development, Belobog's History Museum is getting ready to reopen to the public. Museum? I love museums. Oh, don't you wish you could take the exhibits home with you, though? The only problem is exhibits are being stolen. Anything you'd like to tell us, Melissa? Oh, wait a minute. I only just found out they had a museum. How could it have been me? I didn't say it was you. Oh.
prime suspect. Anyway, in the Everwinter City Museum Ledger of Curiosities event, the Trailblazer must help Pela track down clues and recover the lost exhibits. Nice. Well, I love a good whodunit. Sounds great. Well, that's not all. The Trailblazer can take on managerial responsibilities and help run the place. Huh. So what does that involve exactly? I'm glad you เอ้ย asked. ผมว่าอันนี้น่าเล่น Trailblazer can do things like collect exhibits and enlist other individuals to improve the overall experience for visitors. After achieving specific operational goals, they can accumulate funds to expand the museum's exhibits and gradually unlock limited-time rewards, such as stellar jade, lost crystals, and self-modeling resin. Sounds like fun. I'm sure it'll be a piece of cake. When the limited-time event is over, the museum will remain as a mode within the game. Trailblazers can return to the museum at any time to check out the collection and catch up with colleagues. Of course, if you encounter any issues during the running of the museum, please don't hesitate to get in touch with the IPC. Wait, we don't have the service. Gotta get ahead of myself. Deep breath, Albert. Not everything is an IPC sales pitch. Thanks, Don. This is what happens if you read commercials for a living. No worries. Kinda did sound like a useful service. Maybe the IPC should look into it. ระหว่างปลดกลุ่มดาวตัวละคร I'm sure our Trailblazers are more interested in the content of the new version. Let's get back on track. กับกลุ่มดาวพวกเราได้ตัวเดิม A แบบไหน researcher from the space ได้แต้ม station เยอะ found a เกลือเยอะก combat ว่ากัน simulation program of unknown origin called Stellar Flare, which ต้องกลุ่ม contains ดาว a ครบแล้ว series เนี่ย of new challenge กลุ่ stages. มดาวครบแล้วได้เยอะกว่าอยู่แล้ว More challenges? Every stage in Stellar Flare has a challenge theme and corresponding special mechanism. Trailblazers will have to think outside the box and use any advantages offered by the mechanisms to complete the stage in as few turns as possible. Sounds like the Forgotten Hall to me. The difference with Stellar Flare is that the special mechanisms might require completely new ways of thinking about combat. For example, in some stages, using your skill doesn't consume skill points. In others, damage dealt when breaking an มัน enemy's ก็เหมือนลง toughness is Forgotten Hall increased, แค่มี but บัฟ the enemy's ช่วย toughness will be immediately restored. Huh, sounds pretty cool, but I'm sure Silverwolf will take care of it in one turn. What if I haven't leveled up enough characters? Is it impossible for me to complete the challenge? Don't worry. To assist Trailblazers in completing the challenge, every Stellar Flare stage has a trial character suited to the theme. You don't ก็มี say. ตัวให้ยืมด้วย I can get behind that. The Garden of Plenty event. Recently, the cosmos has entered a turbulent cycle, and the calyxes are unusually active. The reality data contained within them has grown exponentially. Which means... It means that over a fixed time period, Trailblazers have a set number of daily attempts to obtain double the rewards from โอเค calyxes. Leveling up, reward here we come. The กูได้ next อัพเล event เว we're ล going สั to ก talk ที about ใช่ไหม is called Lab รีไล Assistance โอเวอร์โฟล Inquisition. นะอันนี้โอ Wen เค Shilling is a Department of Implement จริงๆ น่าจะเอามาใส่ใน Arts แพทนี้เลย researcher on Space Station, and จะ she's ได้ไปนั่ง currently ฟาร์ม preparing research topics needed for the next quarter. However, the Antimatter Legion's invasion has messed up her progress. As a result, Wen Shilling has asked the Trailblazer to help her collect monster materials for use in her research topic. If the Trailblazer collects and submits the experimental materials ไม่ได้เพชรเยอะ required จัง on วะ a given day, they can receive corresponding rewards. I got a question, Dawn. Fire away. These are Space Station and Bellabog events, right? Aren't there any events or missions on the Xianzhou Luofu? You beat me to it. Oh. That's exactly what I was about to bring up. In version 1.1, 3 new companion missions are destined นี่ for เควส the ม่วง Xianzhou Luofu. These missions will involve Bailu, Yanqing, and Luocha. As for the specifics, ในเรื่องต่อ ในเรื่องต่อ we can't go อยากเล่น spoiling ใน all เรื่อง the ต่อ fun, มากกว่า can we? What? Not even one detail? Come on, Don. Can you give us a little something? We're on the edge of our seats here. Yeah, come on, Don. All right. Do you guys remember the girl with the blindfold in the opening trailer? And now, young man, allow me to give you a dignified end. I was wondering who she was. Well, all I'll say is that she and the Xianzhou have a complicated past. And her appearance on the Xianzhou leads to a dramatic encounter with Cloud Knight Lieutenant Yin Qing. And that's all you're getting. จริง Sorry. เนื้อเรื่องเหยียนชิงก็น่าสนใจ Prizes are ดี worth นะ waiting for.
I hate waiting. Oh, come on. Nope, I'm afraid that's all you're getting. However, I do have a little info on some other updates. Interested? Sure, I guess. Well, if nobody's that interested, then I suppose I'll just... Of course we're interested. What are you, crazy? Albert, you're interested, right? That's better, good boy. Nicely done, Melissa. The check-in event Gift of Odyssey will also be arriving in version Yeah. 1.1. Yeah. For the length of this version, as long as Trailblazers log in for 7 days, they can acquire 10 Star Rail special ของฟ passes. รีใครๆก็ชอบนะ 10 free warps? Nice. Version 1.1 will also see some system updates. When Trailblazers need to obtain leveling materials that only a certain type of enemy can produce, they can instantly teleport to an area where the enemy is present, as well as pinpoint the precise location of the enemy on the map with a marker. Sounds like a real time saver. Wait until you hear this. Once the enemy in question is defeated, the marker will automatically move to the location of the next enemy. ระบบมาร์ก After มอน all marked เหมือนเกน enemies ชิน on เล the ย map have been defeated, มาร์กมอนในแมป Trailblazers can continue to ที่มัน pick ฆ่า up มอน enemies เป็น on other เสร็จกู maps. ก็เด้งไป This ที่มอน process ตัวต่อ can ไป be repeated until all daily respawn enemies ก็ of โอ a เคนะ certain type เผื่ have อหา been มอนไม่เจอ defeated. Oh, that's a lifesaver. เพราะมันต้องฟาร์ม Barely ของ found my way to the studio มอน today. จากมอนน่ะ There's also a small combat surprise in store. During combat, trotters that have lost their way may randomly enter battle. As long as the trotter is defeated before it manages to flee, additional leveling materials can be obtained. Enemy Oh. geolocation and additional material opportunities. Devs, I owe you one. Last but not มี least, ตีหมู in โผล่ order to มี help หมูโผล่มาแล้ว Trailblazers ตี stay in touch, ตีตายแล้วได้ของ version เพิ่มด้วย 1.1 also has a friend chat function. เฟรน So แช you ท mean, aside from helping friends through support assist, we can send them messages too? You got it. Doesn't matter if they're old companions or new acquaintances. That's the spirit of trailblazing right there. Oh, hey, Albert, what's your account? Let me add you. What? Need to add you. You can be my personal IPC customer service. What do you think? Hello. Hey, don't get any ideas because I nearly made up a service that doesn't exist. So you don't want to add me? Guess I'll just have to hack you. Wait a minute. We can negotiate. Yeah, I'm gonna need those account details too. Count me in. Sorry to jump on the bandwagon here, Albert, but you're a celebrity anchor for the IPC. Everyone wants to be your friend. Fine, but I'm switching my account the next chance I get. Time for today's third redemption code. เอ้ยตุ้ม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 คือมันมี3โค้ดอะตอนเนี้ยมันจะมีอีก100มันจะแจกเป็นโค้ดที่4หรือมันจะให้มาในเกมแล้วนะเอาไป3โค้ดก่อนแล้วกันนะไม่แน่ใจว่าอีก100มันจะให้เป็นยังไงวะมีใส่เว็บให้ด้วย Well, time flies when you're having fun. Looks like our special program is coming to an end. Ah, darn. But as the first guest on the program, you guys got any thoughts, reflections, complaints? Oh, it's been an honor to be on the show, Albert. I gotta say, we covered a lot of ground. Now I'm even more excited for the updates. Fingers crossed I get Silverwolf. Yeah, seriously, same. Greg, how you feeling? I feel like I've got more questions than I came in with. What new directions will Lacha take the story in? Who's stealing exhibits from the museum? And what about those คุณ companion บัวใส่โค้ด missions? สุดท้ายไปแล้วเหรอ Guess we'll have to find out the answers in game. Yeah. อีอัน Real. As for me, well, I'm pleasantly surprised. I'd seen a lot of Yukong up to now, but this was the first time I got to understand her moves and role on the battlefield. She's so cool. I kinda wanna be her. Then again, I guess I kinda am her.
I had to double check there for a second, huh? Well, that's it for the Honkai Star Rail version 1.1 special program. I want to thank all you trailblazers today for tuning in, and hey, see you on the flip side. See you in the game. ของจีนแม่งอยู่ดีๆแม่งเปลี่ยนเป็นจริงหยวนอันนี้คือโรชางนั่งจนจบเลย You didn't think it was over. คิดว่าจบแล้วแหละPU on 6.5 เฮ้ยอันนี้คือมันจะไปเข้าโครงการ Impact ปะใช่ปะอันนี้คือมันจะไปเข้าโครงการ Impact ปะตอนนี้โครงการ Impact มันแพทเท่าไหร่อ่ะตืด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 6.6แล้วเหรอแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะก็น่าคิดอยู่นะอ๋อมันวันกับเดือนหรือเปล่ามันอัปเดตวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่5 เดือน 6ปะใช่ไหมวันที่5 เดือน 6ปะใช่ไหมมันใช่เหรอว่าเป็นอีกนานเลยนะน่าจะใช่แหละตู้หมดกี่วันวะเดี๋ยวนะวันที่5 เดือน 6ตู้อีกกี่วันวะน่าจะใช่นะวันที่5 เดือน 6แหละแสดงว่าอัปเดตวันที่5ตู้อีก10 วันใช่แล้วล่ะวันที่5วันที่5 เดือน 6ละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่แสดงว่ามันอัปเดตวันจันทร์เหรอเกมนี้อัปเดตวันจันทร์เหรอวะนะเกมชีเป็นวันพุธดีละอย่าซ้ำกันเลยเอาก่อนมันออก75 76หรือเปล่าวะ30 กว่าโลออกอีกทองหนึ่งโอเคก็ดีโหนึกว่าจะไปเข้าเกมอื่นตกใจโถนึกว่าจะไปเข้าเกมอื่น จะตามไปเปิดถ้าไปเข้าเกนชินยิ่งดีเลยทำไมไม่เห็นมีอะไรเข้าเกนชินบ้างเลยวะใส่โค้ดก่อนนะอันนี้หน้ากิจกรรมแน่เลยผมไม่ได้เปิดอันนี้ไว้ว่ามันจะแหลกๆไลท์โคนอัตราสร้างสถานะสถานที่ว่ะพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เกมเพลย์ไหนอันเนี้ยเรื่องต่อไม่มีเลยฟังของญี่ปุ่นนิดนึงอันนี้ทีวีอันมีซับไทยอยู่ไม่มีวะじゃあ先に進もう少し急いだ方がいいまずいこれはおとりの信号だった
はどうでもいいけど私に喧嘩を売る人には100倍にして返さないと。ようこそ。ここがベロブルグ歴史文化博物館です。ご覧のように博物館の中は一新されました。ですが今トラブルに直面しています。正確に言うと展示品が盗まれました。どれどれ、これが今回の事件の容疑者たちなんだね。แล้วไปตามถ่ายรูปเขาด้วยนะうっとうしい。これ以上話しても無駄のようだね。ยังไงตัวนี้ก็ต้องเสียงภาคนี้เว้ยสงสัยนะเมื่อกี้แล้วทำไมเวลต้องมาขยับแว่นโชว์ด้วยเสียดายที่มันไม่มีแค่แบบว่าพวกอีเวนต์พวกอะไรให้ดูてっきりアウトドア派かと思っていたわ。方の優位性を高める。この優雅で紳士的な行 ชอบเสียงภาคนกคู่ภาษาญี่ปุ่นมากเลย秘密を抱えているそうだがเหมือนกันทุกเวอร์ชันเลยว่ะไม่ต่างกันเลยแค่เปลี่ยนเสียงภาคเฉยไม่เหมือนของเกนชินที่แบบแต่ละภาษาแม่งแทบจะไม่เหมือนกันเลยA100ก็นับเข้าเกนชินมันไม่ได้มาจากเกมค่ายเดียวกันนะเด็อยากเอาแบบเกมค่ายเดียวกันอะที่ผมนะผมใส่โค้ดใส่โค้ดครับใส่โค้ดโค้ดเกมนี้นี่มีหมดเวลาไหมเนี่ยลืมใส่โค้ดนะตุงตูตุง4 อัน400อิ่มนี่โอ้โหโอเค400อิ่มของฟรีใครๆก็ชอบพออยู่พอ2การันตีสำหรับซิลบูบอยู่เผื่อหลุดถ้าไม่หลุดจะดีใจมากเลยหมดเที่ยงวันนี้ใช่เหรอเร็วไปหรือเปล่า ครึ่งชั่วโมงเองนะ เร็วไปไหมทำไมไม่คีย์แดม300ทำยังไงนั่นน่ะหมดพรุ่งนี้ใช่ไหม11 นาฬิกาโอเคส่วนวันนี้ผมไปละ อยู่ได้กินข้าวเลยครับไปกินข้าวแล้วเอาไว้เจอกันครับมานั่งดูเฉยจะมาเอาโค้ดโอ้ยในที่สุดก็ได้สักทีไปแล้วนะบ๊ายบายครับเจอกันครับ手合わせしてみない？